ke amavarara la avela phi xa eyintoni kwasekuqaleni ke apho ke nakulusapho umzwakali nongusihlalo kweliqela apho masikwamkele kubhinga lesasa namhlanje lusapho ngomsakazo ndibulise nakubaphulaphula engathi yavuka nje hayi ndisendleleni okay yapi sinematch namhlanje ndiyo beka ucoach bye. Oh okay Kasixelele ke iqela iBlack Leopards ukutsala kwenu nalo iye kwathini uluvo lwakho luthini? To be quite honest, sidiki siphoxekile andikhoso noma ndiyavuya noma andiyazi mna kona necala but what I know Leopards will be the difficult side to deal with, especially under the conditions zaphaya elalanga laphaya yonke nje lanto yaphaya itoya no cars sesibhizi planning ngoku andikhoso ndidiki ngani ngoku Bubawonela iphi iqela? Engizibawela nje Chiefs nakanye kanjalo. Upitso ukufunile nje bese ubawela kanye udibana nayo nani kanye. Kodwa kangenze. Bengihalela kuqala ngoku yasigqiba udlala ngalamini. Nale team Super Eagles. Ngenda fonelwa yiVukani Community Radio. Then yabuza abantu bawona nto ndathi ndibawela isandla so ndakhe ndaqonda umpitso mhlawumbi ke inoma siyi WhatsApp group ndimbawela okwam ndimbawela okwam but ke SPSL teams zithanda uba dangerous zona kwanzima udila nazo xa ulanto unlike ezi zinkulu zezonal marking othisi bamnandi because abamakhi but iLeopards yona iyakupressa nawe ngalokhu isebenzisa players ezingekabikho well lantoka okay basinqokole ke into abantu abaninzi ke kumbe balandeli beqela lenu besithi bakhalazela ukuyokudlala ngapha sisadukashenani mabakani badlala ebaleni lenu alabala nje kuyafana kanti bafuna ntoni ke hayi ngoba bakhalazela into bana urhulumente mhlawumbe ma consider into bana le inconvenience yenzekayo ke ngoku it's costing yona, it's taking our economy away from us and that but ke ngoku bazuvele kaloku isote ke overnight law process leyo because i-opportunity besiyinikiwe phaya kwa-PSL basubmit ibala so isubmita i-Queen's College ne-Cradock Sports Ground then ke ngoku kwafunwa ke ngoku all the certificates ze-compliance ke ngoku phaya so we couldn't provide a single certificate out of 11 certificates that have put offer for law mabala. Then we were forced to move to East London. Okay. Then even East London you will be forced to move to PE. Ayizokholisi lando. So iyafuna nje abantu ba understand the facilities it's a service delivery issue kwicala likahulumende ayiyo choice yethu thina ngesikwazi uowner such facilities zifunwa pha hayi ke bhuti masibonile kakhulu silenqonelelo lokuhle konke ke phaa kwelalanga langaphethoya ndo enkosi msasazi but ke problem endicinga hayo ngoku nyhani ke i-travelling distance so kuzonyanzeleka nje abantu abanolanto ke abanengwengayo yapha abantu nothi balanto ke baphakamisa isandla kuse-early bandicontact ukwenzela into yobana sikwazi uba ukwenza amalungiselelo kwangethuba because hey kukude ucontacte kaphi ke kwabo bazawufuna ukuya lanto ka 072895895 ilantuka yaphaya 1500 distance osuka apho yaphaya ngoku 15 hours nje leyo so kuzonyanzeleka silungiselelane ke ngoku kwangethuba so abantu bandicontacte ke
Inkosi kakhulu ke nathi. Siyabulela. Okay, Nkosi. Okay. Hayi nokho iqale yadigidigi khona ke. Yeah. Hamba.